Dikon nos ta yele un dokumento bon balansá? Pasobra nos a pone e realidat. PPA no tabata tei na momento ku a konsipiá e baby ku yama Rijkswet. Kua nòmber ku e por tabatin? Pasobra e baby ki a wòrdu duna tres nòmber, e último nòmber ta Hoffa, promé ku esei nos sa ku e tabata yama Raft, promé ku esei e tabata yama tur sort di nòmber, Koho, Che, i na último despues el a resultá den e Hoffa. Pero loke e documento aki ta haci ta crea un analisis exacto di kico e posicion di pais Aruba ta y kico nos pensamento como fraccion, como partido ta tambe den e caso aki y den un sentido hopi cortico, nos cada un por lesele fuera di cu nos ta atende cu e partinan positivo y e partinan negativo di un Rijkswet, na final di dia e peso na e banda negativo pa pais Aruba ta hopi mas grandi ku e bentaha ku bo ta haya pa loke ta trata un interes mas abou i naturalmente e posibilidat pa por partisipá na refinansiamentonan konforme e normanan ku Hulanda ta haya den e kaso aki na Europa i otro partinan di mundu. E peso pa loke ta trata e outonomia di pais Aruba ku ta loke ta wòrdu disponí na e momentunan aki. Mi ke para un ratu ketu i mustra riba e echo ku den henter e diskushon aki hopi biaha ta bisa si Aruba tin un staatsaparte igual na Kòrsou i Sint Maarten. Mi ke korigí esaki, Aruba tin un staatsaparte úniko den Reino Hulandes. E kondishonnan pa nos ta hopi mas protegí, hopi mas outónomo, si mi por yam'é asina kinanan, ku Kòrsou i Sint Maarten i esei ta e rason tambe pa kual Hulanda kier haya mas grip ariba Aruba, pasobra nan no ta kontento ku nan no por hasi ku Aruba loke normalmente nan por hasi na Kòrsou i Sint Maarten. Esei ta e rason tambe pakiko na Aruba nunka nan no por a pone nos bou kuratela den e sentido di un KB pa korigí algu ku por ta nan no ta konsiderá ku ta bai bon riba e isla. Pero e konan aki a wòrdu pensá, e konan aki a wòrdu diskutí, e konan aki a wòrdu pleitá riba nan den añanan setenta, ochenta, pa kual Aruba tin un derecho atkirí den konstitushon tantu di Reino komo esun di Aruba pa loke ta trata nos outonomia. No ta kuestion djis di pleita pa nos bisa ku nos no ke pa Hulanda entremeté òf pasobra mester kontrol ariba e tereno finansiero. Nos ta kombensí ku tin otro formanan pa logra e mesun meta ku Hulanda kier.